Hello students, this is chemistry session for class 9th. I had discussed effect of change of temperature in the last class, and today I am going to discuss effect of change of pressure. In the last class you had seen that how a state of matter changes into another state by increasing or decreasing the temperature. And now let us see how a state of matter changes into another state by increasing or decreasing the temperature. So, let us see. These are actually three cylinders, 1, 2 and 3. In this case, a gas is filled in the cylinder and pressure is applied on the piston. This is actually piston. Okay. In second case, when we apply much pressure, then the particles of gas come closer and when we increase pressure again, then these particles come closer and the gas changes into liquid state. Okay. So, we can see in this case, when we increase the pressure, the particles of matter or the molecules of gas come closer, and so if we continuously increase the pressure, then these particles come very close to each other and this is liquid state. So, on increasing the pressure, a gas can be liquefied. As you can see in everyday life, LPG gas, liquefied petroleum gas. So, actually it is filled in the cylinder by increasing pressure and decreasing temperature. When temperature is lowered and pressure is increased, a gas is changed into liquid state
and it is filled in the cylinders. When we make use of it, the liquid gas directly change into gaseous state. Okay. So, LPG, liquefied petroleum gas, how it is liquefied? It is liquefied by increasing pressure and decreasing temperature. Okay. When we increase the pressure and decrease the temperature, then a gas can be liquefied and that can be filled in the cylinders. Okay. You must have heard about carbon dioxide gas. Actually, carbon dioxide gas at high pressure, it is converted into liquid, and when we decrease the pressure, it directly change into gas state. Okay. So, when we increase the pressure, a gas can be liquefied. Okay. Now, we can see carbon dioxide gas on increasing the pressure and decreasing temperature changes into liquid state. Okay. But if we decrease the pressure, liquid carbon dioxide changes into gas state. Okay. So, these are some examples in our everyday life how a gas can be liquefied in case of LPG and in case of carbon dioxide. Actually, if we increase the pressure, then carbon dioxide gas is changed into liquid state, and when we decrease the pressure up to 1 atmospheric pressure, then this carbon dioxide gas which is in liquid state, that change into
gas state when we decrease the pressure. Okay. Effect of change of pressure means प्रेशर को चेंज करने पर स्टेट ऑफ मैटर पर क्या इफेक्ट पड़ता है, इसके लिए हम एक एक्टिविटी के थ्रू समझ सकते हैं। हमने सिलेंडर में कोई गैस ले रखा है और यहाँ पर पिस्टन यूज हो रहा है। ओके, सपोज यहाँ पर एक प्रेशर लग रहा है इस पिस्टन के थ्रू गैस के ऊपर। सेकेंड केस में हमने प्रेशर को इंक्रीज कर दिया, इस केस में प्रेशर पहले से ज़्यादा कर दिया, और इस थर्ड केस में प्रेशर को पहले से बहुत ज़्यादा कर दिया। तो हम देख सकते हैं कि गैस मॉलिक्यूल्स दे कम क्लोजर, ज़्यादा पास पास में आ जाते हैं और इस तरह से एक गैस लिक्विड स्टेट में चेंज हो जाता है। ओके, हमारे एवरीडे लाइफ में लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस का नाम आप लोगों ने सुना होगा। लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कैसे सिलेंडर्स के अंदर भर दी जाती है? तो एक्चुअली जब हम टेम्परेचर को डिक्रीज करते जाते हैं और प्रेशर को इंक्रीज करते जाते हैं, तो एलपीजी गैस लिक्विड स्टेट में चेंज हो जाती है और सिलेंडर में डायरेक्टली फिल कर दी जाती है। ठीक है, व्हेन वी मेक यूज ऑफ इट, जब हम इसको यूज करना चाह रहे हैं तो ये लिक्विड गैस जो एलपीजी है ये सीधे गैस स्टेट में चेंज हो जाती है जब हम यूज करते हैं, क्योंकि उस समय प्रेशर कम हो जाता है जब लिक्विड बाहर निकलता है। ओके, तो और कार्बन डाइऑक्साइड को जब गैस इसका प्रेशर इंक्रीज करेंगे और टेम्परेचर को डिक्रीज करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस सीधे लिक्विड स्टेट में चेंज हो जाती है। लेकिन अगर हम इसके प्रेशर को धीरे धीरे कम करते चले जाएं और प्रेशर कम करते करते 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर कर दें, मीन्स कहाँ तक कम करेंगे? 1 एटमॉस्फेरिक, 1 atm प्रेशर कर देंगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो लिक्विड स्टेट में है सीधे गैस स्टेट में चेंज हो जाएगी। 1 atm प्रेशर जो है इट इज इक्वल टू अप्रॉक्सीमेटली 1 into 10⁵ पास्कल। ओके, its value is 1.01, which is approximately 1 into 10⁵ Pascal. So when pressure is reduced to 1 atmospheric pressure, then liquid carbon dioxide gas change into gas state. Okay, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक अगर हम टेम्परेचर को कम कर देंगे तो लिक्विड कार्बन डाइऑक्साइड गैस ये गैसियस स्टेट में चेंज हो जाती है। ओके, क्योंकि जो नॉर्मल प्रेशर होता है वो 1 atm प्रेशर होता है, मींस 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, और ये 1.01 into 10⁵ पास्कल के बराबर होता है। ओके, नाउ यू कैन टेक स्क्रीनशॉट ऑफ इट। Now liquid carbon dioxide gas is also known as dry ice,
This is very important. What is dry ice? Dry ice is liquid carbon dioxide. Okay, so liquid carbon dioxide gas, this is called dry ice, because when we decrease the pressure, it directly change into gas state. Now, we can see here solid, liquid, gas. How these three states of matter are interconvertible, means solid, liquid, gas, ये तीनों स्टेट एक दूसरे से कैसे इंटर कन्वर्जन हो जाता है, मीन्स कैसे चेंज होता है. सॉलिड when changes into liquid state, this is the process fusion. Okay, fusion is also melting, it is also called melting. So solid is changed into liquid state by the process fusion or melting. Liquid changes into gas state by vaporization. This process is called vaporization. When a liquid changes into gas state, this process is called vaporization. And when a gas changes into liquid state, this process is called condensation. Okay, when a gas changes into liquid state. Now, when a liquid changes into solid state, this is called solidification. Okay, or it is also called freezing. In some cases, when a solid directly change into gas state without changing into liquid state, this process is called sublimation. In this process, what happens? A solid directly change into gas state without passing into liquid state. This process is called
sublimation. And when a gas directly change into solid state on cooling, then this process is called deposition. Okay. So this is very important, and it is representing interconversion of three states of matter. Okay. So फ्यूजन इज सॉलिड स्टेट जब लिक्विड स्टेट में चेंज होता है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं फ्यूजन, और इसको हम मेल्टिंग भी कह सकते हैं. सो व्हाट इज फ्यूजन? इट इज अ प्रोसेस इन विच अ सॉलिड चेंजेज इनटू लिक्विड स्टेट. So you can write also fusion. What is fusion? It is a process in which a solid changes into liquid state. Okay. Another process you can see solidification, कि जब कोई लिक्विड सॉलिड में चेंज होता है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं सॉलिडिफिकेशन. सो दिस इज फ्यूजन. And what is solidification? It is the process of changing process of changing a liquid into solid state. Okay. Another process is condensation. व्हाट इज कंडेंसेशन? कि जब कोई लिक्विड गैस स्टेट में चेंज हो जाता है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं कंडेंसेशन. सो इट इज द प्रोसेस इन विच a liquid in which a gas changes into liquid state. Okay. And now what is sublimation? Actually, sublimation is a process in which a solid directly change into gas state without passing into
liquid state. So, a process it is a process in which a solid directly change into gas state without passing into liquid state. ओके, जब एक सॉलिड बिना लिक्विड में चेंज हुए सीधे गैस स्टेट में चेंज हो जाता है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं सब्लिमेशन. नाउ यू कैन टेक स्क्रीनशॉट ऑफ इट. Now today's class is over here and we will discuss evaporation and factors affecting the rate of evaporation in the next class. Okay, what is evaporation and what are the factors which affect the rate of evaporation. Okay, thank you students.